Alum kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng. Rơmơ̆n met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng, amăng klăm anai, ta hiăp pĭt biă, laih hloh hloh mông kơ ƀing ta nao pĭt. Rơmơ̆n met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng, mông anai, kâo phrâo mă laih anŭn tơlơi phrâo hiam, phrâo ƀuh, laih anŭn lu tơlơi rŭng răng djŏp anih anŏk met wa ayŏng amai adơi. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng boh čar, ră anai djŏp čar laih met wa ayŏng amai adơi. Tơlơi rŭng răng, tơlơi ƀlŏng pơngăt, tơlơi rơngot hning, wơ̆t hăng lŏm ta tơlơi truh pơ anăp adih. Rơmơ̆n met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng, mông anai kâo kiăng ră laih anŭn tơlơi phrâo hiam, tơlơi yôm pơphan, kiăng pơdŏng brơi kơ hiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Tui hrơi tăm brơi, biă mă ñu kâo kiăng ră ruai hrơi tăm brơi yua dah kâo ƀu hmâo. Rơmơ̆n amăng klăm anai jing ñu kiaŏ tui tơlơi phiăn kâo hmâo čŭp lui tăm brơi, biă dah anŭn 2 mông rơgao kâo hmâo mă laih anŭn rup anai, ih ƀuh. Laih anŭn, ƀu djơ̆ tin ƀlŏr tin hơget met wa ayŏng amai adơi, ƀu djơ̆ tin ya, ƀu djơ̆ tin hơget ôh. Samơ̆ tin biă mă ƀing nhà báo chính thức kơ kơnuk kơna Thái, BBC. Anai lĕ, nhà báo truyền thông của chính phủ Thái hlâo mơ̆n anai. Rơmơ̆n met wa ayŏng amai adơi, hiư̆m pă tơlơi ră anai lĕ, tơlơi djŏp čar lĕ met wa ayŏng amai adơi, tơlơi pơblah giăm truh laih met wa ayŏng amai adơi. Tơlơi pơblah čar tar, črăn klâo, laih anŭn giăm či đĭ rai laih met wa ayŏng amai adơi. Hiư̆m pă bruă pơ anăp adih met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n kiaŏ tui hăng kâo hmâo mă, laih anŭn kâo hmâo čŭp lui, kâo kiăng ră ruai brơi glaĭ kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Tui anai ñu laĭ met wa ayŏng amai adơi, amăng nhà báo anai ñu čih. Ñu laĭ lãnh đạo Bắc Triều Tiên tham gia diễn tập quân sự sau khi ban hành lệnh chuẩn bị chiến tranh. Laih dơ̆ng, Reuters đăng tải hình ảnh của lãnh đạo Bắc Triều Tiên Kim Jong Un tham quan và các diễn tập quân đội Bắc Triều Tiên được tổ chức tại phía nam đất nước và các buổi diễn tập sau khi các lãnh đạo Triều Tiên thông báo về các việc chuẩn bị chiến tranh. Laih dơ̆ng hiư̆m pă ñu laĭ met wa ayŏng amai adơi. Trong khi các quốc gia láng giềng như là Hàn Quốc đang tổ chức diễn tập chiến tranh hàng năm với quân đội Hoa Kỳ, trong năm nay đã có nhiều hơn gấp đôi số lượng binh sĩ tham gia. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi. Rơnŭk ră anai met wa ayŏng amai adơi. Ƀu djơ̆ tui rơnŭk đưm đă ră hlâo ta met wa ayŏng amai adơi ah. Rơnŭk Ơi Adai kiăng pơrăm pơrai tơlơi hơdip kơ ană mơnuih laih. Laih anŭn hrup anŭn ta hơdơr glaĭ amăng boh hră kơ Ơi Adai čih pioh met wa ayŏng amai adơi. Pơtao anai kơdŏng glaĭ pơtao adih. Čar anai blah čar adih. Hrup anŭn mơ̆n kiaŏ tui BBC News Thái anai ñu hmâo čih pioh brơi kơ ƀing ta. Ƀing čar Triều Tiên, čar Triều Tiên ƀing ƀă ƀing thâo mơ̆n kơ lĕ. Hàn Quốc lĕ hmâo dua boh, gah ngŏ gah yŭ, gah anăp gah klon. Bắc Nam. Tui anŭn mơ̆n Kim Jong Un wơ̆t hăng čar Hàn Quốc laih anŭn tập huấn ră anai. Yua dah anŭn prăp met kơ tơlơi pơblah. Laih prăp met pơhrăm phao, pơhrăm kơtuang. Laih hrup anŭn hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng amai adơi pơ anăp adih. Lu mơnuih adơi ayŏng met wa, ơi yă, laih anŭn adơi đeh met mon, tơña rai kâo, ơ ayŏng, kơ adih hiư̆m pă truh mă arăng blah pơ čar ta met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ tui tơlơi pơmĭn kơ kâo lĕ, hơget ƀu truh lĕ met wa ayŏng amai adơi. Truh. Ƀu djơ̆ lĕ ƀu truh ôh. Samơ̆ hlâo hloh truh anŭn lĕ. Amăng ASEAN anai anŭn, truh pơ ASEAN lĕ, truh lĕ pơ ñu lĕ met wa ayŏng amai adơi. Ƀing ih tin mă kâo lĕ met wa ayŏng amai adơi. Truh pơ ASEAN lĕ, truh lĕ pơ čar ñu anŭn. Truh čar Kur lĕ, truh yơh kơ čar ñu anŭn. Truh čar Lao lĕ, truh yơh kơ čar ñu anŭn. Truh Trung Quốc lĕ, truh yơh kơ čar ñu anŭn, met wa ayŏng amai adơi. Hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ tơdah lĕ anŭn ƀing ta dŏ pơ čar Việt Nam, wơ̆t hăng ta dŏ pơ pă. Kâo ơi kiăng pơtă brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Ta dŏ amăng thôn quê ƀing ta hơdip sa hrơi adơi met wa ayŏng amai adơi ah. Ta dŏ thành phố ƀu hơdip ôh met wa ayŏng amai adơi. Pah mông Trung Quốc, mông Trung Quốc ñu hmâo tơlơi pơblah. Ƀiădah mông Đài Loan ñu hmâo tơlơi pơblah. Công ty arăng krư̆ laih met wa ayŏng amai adơi. Công ty Trung Quốc krư̆. Laih mông anŭn ta ƀuh laih tơlơi rơmơn pa, tơlơi tiă ư, laih djŏp mơta răm mơnơ̆ng met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi, Tơlơi anŭn lĕ jing ñu tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ră anai ta dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă, brơi ƀing ta ngă hiam, ngă klă, laih mơ̆ng ta dŏ hơdip jăng jai. Tơlơi mĕt wa ayŏng amai adơi, lu ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng glaĭ kơ kâo. Hiư̆m pă bruă ta pơ anăp lĕ adơi mơ̆n, ană čô, kâo laĭ pơ anăp dih. Ƀu djơ̆ ră anai mĕt wa ayŏng amai adơi. Pơ anăp hmâo tơlơi pơplih mĕt wa ayŏng amai adơi. Tơlơi pơplih kơ lĕ, tơlơi pơplih mơ̆ng ƀing ih, wơ̆t kơ mơ̆ng kơmơi, wơ̆t ƀing mơ̆ng pơ čar Mi, ta rơbat ha jơlan. Tơlơi pơplih anŭn ta či ƀuh laih. Hrup anŭn dơ̆ng, tơdah lĕ bruă, hrup anŭn mơ̆ng đai ñu lĕ. Wơ̆t kơ Kim Jong Un, wơ̆t kơ tổng thống, president pô anai pô adih. Arăng prăp mĕt sĭt anai mĕt wa ayŏng amai adơi. Arăng huĭ tơlơi blah wang soh sel. Samơ̆ bơ kơ ta lĕ, mĕt wa ayŏng amai adơi, lu kơ ta dŏ mơ̆ng tơlơi kơnăm mơmŏt đôč, mĕt wa ayŏng amai adơi. Ta ƀu thâo bruă arăng pơ anăp dih. Bruă arăng pơ čar tač rơngiao dih. Ta ƀu hmâo tơlơi rơđah mĕt wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ ta pơhiăp tơdruă kơ ƀing ta thâo. Samơ̆ tơlơi pơhiăp hăng arăng, wơ̆t hăng mă bruă, ta ƀuh tơlơi rơđah arăng ƀu thâo. Kơnơ̆ng ƀing pô đuaĭ pơ čar rơngiao thâo hluh mĕt wa ayŏng amai adơi. Laih anŭn ñu thâo ƀuh rơđah. Hiư̆m pă tơlơi arăng nao, arăng tơdah pơblah, hiư̆m pă tơlơi arăng ngă hơget, tơlơi arăng ngă hơget. Ƀing ih či ƀuh mĕt wa ayŏng amai adơi. Pơ anăp dih. Ƀu djơ̆ lĕ anŭn tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Wơ̆t hrup anŭn mơ̆n kâo kiăng pơtă brơi pô lĕ, ngă cán bộ, ngă đảng viên, laih anŭn ngă chính trị kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, wơ̆t hăng đaŏ kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam. Yua dah ih yua mă kơ arăng ngŏk ƀing kơnuk kơna Cộng sản, yua dah ih yua mă braih ƀuăt laih anŭn ia măm ia luil laih anŭn pơhiăp glaĭ kơ ƀing đaŏ kơ ƀing ta jŭ sat tui anai tui adih laih anŭn ngă pơđĭ prŏng yŏng glông laih anŭn hiăp sat mưč mač kơ phung djuai ania kơ ƀing ta brơi ƀing ih răng. Ră anai ƀing ih lĕ hơ̆k mơak sa hrơi tơdơi. Tơlơi truh, Ơi Adai brơi ƀu hmâo thâo ôh. Hrup mơ̆n mĕt wa ayŏng amai adơi, tui kâo kiăng ră ruai dơ̆ng ih ƀing thâo mơ̆n lĕ. Mač kơman COVID-19, COVID-19 pơ Việt Nam lĕ hiam. Tui anŭn ta thâo krăn ôh, ƀŭk ƀăk, laih anŭn tơlơi truh anŭn, samơ̆ hiư̆m pă lĕ, djai čơđăp pơm tam yơh. Wơ̆t pơ čar, djăp čar, djăp kwar, laih anŭn tơlơi djai, ñu hmâo ƀuh laih. Samơ̆ bơ kơ ta ră anai. Mơ̆ng hră Ơi Adai ñu čih pioh laih. Hloh hloh ñu či trŭn rai tal pơ anăp dih. Tơlơi mơ̆n pa, tơlơi tia, čar anai blah čar dih, čar dih, kơdŏng kơ čar dih. Samơ̆ tơlơi anŭn ƀuh hă ƀu ƀuh mĕt wa ayŏng amai adơi. Tui ta ƀuh anai, ră anai. Mač kơman ta ăt ƀuh biă bơi. Lŏn pơpư̆ čư̆ mơgơi kah čar rơngiao biă bơi. Laih dŏ čar kơ Việt Nam hlăk pơpư̆ đôč, đưm đă hlâo tih hlăk pơpư̆ đôč. Ha thŭn dua thŭn gao, pơ Kon Tum. Samơ̆ kâo ăt čang rơmang pơ anăp dih. Pơpư̆ brơi pơ Sài Gòn, pơ Hà Nội anŭn, ta lăng anŭn kah ƀing ñu thâo krăn. Laih hrup anŭn dơ̆ng mơ̆n, mơ̆ng anai mĕt wa ayŏng amai adơi. Tơdah ƀing ih thâo krăn laih, rơnŭk tơlơi anai lĕ, giăm tơlơi blah wang prŏng laih mĕt wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ blah wang prŏng, hă ƀu blah wang prŏng, pơ anăp dih ta či ƀuh. Hrup anŭn mơ̆n kâo kiăng pơtă brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ta hơ̆k mơak hăng kơnuk kơna Yuan anăm hơ̆k mơak đơi ôh. Yua kơ yang hrơi ƀing ta dŏ pơ anăp dih. Thŭn blan, thŭn hrơi laih anŭn ta dŏ pơ anăp dih dŏ sui. Tơdah ƀing ta pơmĭn laih anŭn dŏ dŏng mă, dŏ hơdip mă ha hrơi, pơdơi mă ha mlam, ƀu hmâo ôh mĕt wa ayŏng amai adơi. Laih hrup anŭn mơ̆n đa hil nač kơ kâo, đa Jrai amĭ ama kâo, đa tŏh ơi yă kâo abih bang, laih anŭn phung djuai ania kơ ƀing ta. Samơ̆ yua kơ tơlơi hơdip kơ ƀing ih ka ƀu hmâo ƀuh tơlơi rơđah. Yua anŭn mơ̆ ih hiăp ñik ñak, hiăp brŏk ƀuah, laih anŭn hiăp lum ta. Samơ̆ ră anai, tơdah tơlơi ih kiăng thâo hluh. Anai gah Triều Tiên anai arăng prăp mĕt phao kơtuang kơ huĭ tơlơi blah wang. Či truh tơlơi blah wang tal klâo. Mơ̆ng tơlơi blah wang tal klâo tơdah lĕ Trung Quốc ñu tơgŭ ăt djru pô anai djru pô adih, laih anŭn Mi ñu ăt blah mơ̆n, mơ̆ng anŭn ƀing công ty pơ Sài Gòn, pơ Đồng Nai, pơ Lâm Đồng, pơ anai Sài Gòn, pơpă pơpă ñu krư̆ laih mĕt wa ayŏng amai adơi. Mơ̆ng anŭn ih či ƀuh tơlơi mơ̆n pa, tơlơi tia. Laih mơ̆ng mơ̆ng anŭn, wơ̆t hăng ta hmâo rơdêh, tơdah tơlơi blah ngă truh. Ta hmâo rơdêh kŏn thâo đĭ rơdêh lĕ mĕt wa ayŏng amai adơi. Yua hơget lĕ ta ƀu thâo đĭ rơdêh lĕ. Sang mơ̆ng pă ta nao jet. Hăng hrup anŭn mơ̆n tơdah lĕ anŭn tơlơi truh, tơlơi blah ngă lĕ. Pơ čar Việt Nam đa dŏ Đồng Nai, đa dŏ Bình Dương, Ñu glaĭ pơ tơkai met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n kâo kiăng pơtă brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta ră anai met wa ayŏng amai adơi. Tơlơi rŭng răng djăp anih anŏk, djăp čar kwar. Wơ̆t hăng čar ASEAN ră anai laih prăp met tơlơi blah ngă. Hrup anŭn mơ̆n tơdah lĕ ƀing ih thâo hmư̆, laih anŭn tơlơi kâo či, kâo pơdŏng đĭ, laih anŭn tơlơi pơhiăp kâo ră anai, ƀu djơ̆ kâo pơhiăp mă kâo pô ôh. Laih anŭn mơ̆ng BBC Thái. Čar phŭn hơgŭm kơ ñu pô ană, nhà báo phŭn hơgŭm kơ ñu anai. Ñu ƀu hmâo mă tin ƀlŏr, ƀu hmâo mă tin hơget ôh, met wa ayŏng amai adơi. Ră anai arăng prăp met phao kơtuang, arăng prăp met gơnam ƀơ̆ng huă, arăng prăp met lŏm ta črăn. Laih anŭn huĭ tơlơi blah ngă tal klâo ñu tơbiă rai, djăp anih anŏk. Samơ̆ kâo ăt čang rơmang kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, djăp anih anŏk, pŏk pran jua kơ ƀing ta, iâu laĭ kơ Ơi Adai lu hloh dơ̆ng. Thâo khăp lu hloh dơ̆ng. Wơ̆t ƀing đaŏ Công giáo, wơ̆t ƀing đaŏ Tin Lành, Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam, wơ̆t Tin Lành Đêga, brơi ƀing ta thâo khăp pap tơdruă. Yua tơlơi rŭng răng kơ ƀing ta giăm či ƀuh laih. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn tơdah ƀing ta thâo tŭm ƀut mă bruă sa ai sa pran sa jua. Mơnơ̆ng hơget Ơi Adai ñu ta tơña mơ̆ng Ơi Adai, Ơi Adai či laĭ glaĭ kơ ƀing ta. Tơdah mơnơ̆ng hơget ta dŏ klăk kơnung pha djuai, ta pơprai glaĭ ană ƀôn sang kơ ƀing ta pơdjơ̆ nao rai, mơ̆ng anŭn sa hrơi tơdơi Ơi Adai či pơrăm wơ̆t kơ ta, wơ̆t kơ pô hlơi ƀu tui gưt kơ ñu. Hơmư̆ met wa ayŏng amai adơi. Tơlơi blah ngă pơ anăp tih ta či lăng, hiư̆m pă ñu tơlơi ñu či truh. Yua kơ djăp pô wơ̆t hăng djăp nhà tiên tri ñu hmâo laĭ lui hlâo laih. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, brơi ƀing ta iâu laĭ lu hloh dơ̆ng. Iâu laĭ djăp anih anŏk. Iâu laĭ brơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, iâu laĭ lŏm ta črăn ƀing ta dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă, laih anŭn kiăng jĕ kơ Ơi Adai. Kiăng Ơi Adai wai lăng kơ ƀing ta, kiăng hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi, wơ̆t hăng bruă kơ ană Đêga kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Brơi ƀing ih thâo kơtưn, brơi ƀing ih thâo răng, brơi ƀing ih thâo kơjăp, brơi ƀing ih thâo rơbat nă hơnơ̆ng. Brơi ƀơ̆ng huă dŏ dơ̆ng, thâo djơ̆ hăng tơlơi phiăn kơ Ơi Adai ñu kiăng, laih anŭn tui tơlơi phiăn kơ bruă kơ ƀing ta pô. Hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi tŏ tui dơ̆ng, laih kơ abih bang kơ ƀing ta, pleng huĭ hyưt soh ră anai. Yua kơ tơlơi blah ngă giăm truh laih. Samơ̆ tơlơi blah ngă truh anŭn hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng amai adơi. Biă dah rơbŭ, mơ̆ng rơbŭ ñu wơ̆t kơ ƀing ta, pơpă anih anŏk kơ ƀing ta nao lĕ ta či păt glaĭ pơ klon tih met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ bruă anŭn sui hă, tañ hă, anŭn Ơi Adai brơi kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng. Tơdah ƀing ih hmư̆ hăng tơlơi kâo pơhiăp ră anai. Tơdah ƀing ih đaŏ kơ Ơi Adai brơi ƀing ih gir run. Tơdah ih rơbat tui jơlan bruă kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, kiăng hmâo tơlơi rơngai kơ ƀing ta pô. Brơi ƀing ih kơtưn hăng tơlơi đaŏ kơ ih kơjăp. Tơdah ƀing ih dŏ nanao kơ gŭ, kơ tơngan kơnuk kơna cộng sản, teh čăm peng hnua kơ ƀing ta, ngă mơta lu črăn kiăng ta djai glăm kơ tơngan kơ ñu, ƀing ta či djai mơ̆ met wa ayŏng amai adơi. Ta hmâo tơlơi hơdip ôh. Tơdah ƀing ih thâo krăn laih kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djăp anih anŏk ră anai. Dak Lak, Gia Lai, Kon Tum, Đắk Nông, Lâm Đồng. Leng kơ kơnuk kơna djai ƀơi kơ tơngan kơnuk kơna cộng sản Việt Nam soh đôč. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ. Yuan ñu hmâo lui raih kơ ƀing ta, met wa ayŏng amai adơi. Ñu kiăng pơdjai kơ ƀing ta rĭm hrơi, ñu lăng ta hlup hrŏm mơnơ̆ng. Samơ̆ pơ ƀing ta tơngă. Brơi ƀing ta thâo gir, brơi ƀing ta thâo run, brơi ƀing ta thâo khăp tơdruă, mă bruă sa ai sa pran kơjăp biă. Laih mơ̆ng anai met wa ayŏng amai adơi. Ih anăm pơmĭn ôh, lĕ pơ anăp tih. Pô hlơi ñu pơư pơang kơ ñu pô mă bruă cán bộ, mă bruă kơ ană xã hội ană Việt Nam thơ anŭn, lĕ nao bộ đội, nao mă bộ đội, lĕ nao mơak yơh, ngă tơhan prŏng yŏng glông yơh, ƀu hmâo met wa ayŏng amai adơi. Ñu ngă bộ đội anŭn kơ tih ñu ƀô̆ hlung kơ ñu. Ñu ngă bộ đội anŭn kơ tih anŭn, tơlơi blah ngă kơ ñu lĕ ñu ƀơ̆ng pơphao đôč met wa ayŏng amai adơi. Ƀu hmâo tơlơi hiam klă ôh. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆ng anai met wa ayŏng amai adơi. Tơdah ƀing ta thâo krăn kơ phung djuai ania kơ ƀing ta pô hlơi. Brơi ƀing ta iâu laĭ tơdruă. Hrup anŭn mơ̆n tơlơi blah ngă sa hrơi tơdơi lĕ čar ta ană pơ ASEAN anai či hmâo met wa ayŏng amai adơi ta ƀuh. Triều Tiên ră anai dŏ pơtăp tơhan kơ ƀing ñu, laih anŭn pơkra pơphao kơ ƀing ñu, gơnam ƀơ̆ng huă kơ ƀing ñu, wơ̆t hăng ƀu djơ̆ kơnơ̆ng čar Triều Tiên ôh, wơ̆t Đài Loan, wơ̆t Trung Quốc, wơ̆t hăng čar Kur, čar Lao, wơ̆t hăng djăp čar Việt Nam. Hmâo sosel met wa ayŏng amai adơi. Ƀu hmâo lĕ ƀu hmâo ôh. Hrup anŭn mơ̆n, tơ̆ng plai tơ̆ng hmâo mơ̆n, Y Biêng Yang. Ñu anŭn gah pă gah đe gah Plơi Ku kâo ƀu thâo ôh. Ñu hiăp tơdah kâo ŏng kiăng kiaŏ tơ kâo anŭn kâo đăng rup ơi Siu Kim lĕ anai. Đang rup Sơkưm ră anai kâo suă lĕ, yua tơlơi kâo lah pơčah hăng ƀing gơñu. Kâo đăng Thư Lăng đĕč ñu tăm bình luận. Ñu lĕ anŭn tơdah ŏng hmâo phao kơtuang kâo kiaŏ tui ŏng. Kâo lĕ pap ñe kâo hmâo kâo sa čô mơnuih rin. Phao kơtuang kâo ƀah đĕč tơlơi pơhiăp kâo đĕč. Samơ̆ kâo ka hmâo tơdah kâo hmâo anŭn, kâo ƀu kiăng mơnơ̆ng hơget lơi mơ̆n. Kâo ƀu hmâo thâo phe pho tơlơi blah ngă kâo ƀu thâo ôh met wa amai adơi. Samơ̆ hrup anŭn met wa amai adơi. Ñu ƀrưh tĕt. Samơ̆ tơlơi ƀrưh kơ gơñu sa hrơi či ba glaĭ gơñu met wa amai adơi. Tơdah ƀing ih dŏ, đaŏ kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành miền Nam tŏ, đaŏ Công giáo tŏ, đaŏ anai anai tih tŏ. Anăm ƀrưh tơdruă kơ ƀing ta. Yuan mă hmua anih hmua lŏn đang kơ ƀing ih. Yuan ba nao kơ ƀing ih abih tơlơi hơdip kơ ƀing ih. Ƀu djơ̆ kơ ană phung djuai ania ană Đêga dŏ čar tač rơngiao ôh. Ană Đêga kơ ƀing ta dŏ čar tač rơngiao kiăng ba glaĭ ană ƀôn sang kơ ƀing ta hmâo tơlơi hơdip. Hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, hmâo tơlơi hiam klă. Laih anŭn hmâo lŏn čar kơ ta pô, git gai kơ ta pô. Đưm đă ră hlâo tih ih ƀuh laih, glai klâo kơ ƀing ta, anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta, ƀu ngă ƀu anăm ngă ôh. Samơ̆ kơnuk kơna Yuan anŭn lĕp abih hăng met wa amai adơi. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n mông anai kâo pơdah brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Wơ̆t hăng lơi tơña, laih anŭn sa hrơi tơi hmâo tơluh mơ̆n tơlơi anŭn blah ngă met wa amai adơi. Kâo lĕ hmâo. Kâo lĕ hmâo. Yua hơget lĕ kâo lĕ hmâo lĕ. Yua dah Ơi Adai ñu laĭ laih. Tơdah ƀing ih lĕ tơlơi truh blah ngă ƀu truh ôh pơ čar Việt Nam. Ih dŏ lăng sa hrơi tơi či hmâo. Ƀu djơ̆ lĕ hmâo met wa amai adơi. Samơ̆ yua dah anŭn ka ƀu djơ̆ gưl, ka ƀu djơ̆ rơnŭk, ka ƀu djơ̆ thŭn, ka ƀu djơ̆ blan. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng pô lĕ met wa amai adơi. Lu črăn, lu jơlan. Samơ̆ bruă anŭn kâo ƀu thâo ră ruai hiư̆m pă. Bruă anŭn lĕ bruă Ơi Adai. Tui anŭn mơ̆n tơdah lĕ anŭn, ană mơnuih kơ ƀing ta ka ƀu thâo hluh kơ bruă anŭn. Brơi ƀing ih hrăm tui dơ̆ng. Gir đŏk pơhră kơ Ơi Adai. Laih anŭn, đĭ kơtưn tui mă bruă kơ Ơi Adai. Anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta. Ĕp bĕ pơhiăp kơ Ơi Adai pioh lăm pran jua kơ ƀing ta. Sa hrơi ƀing tơdơi ƀing ta či ƀuh. Mơnơ̆ng hơget tơlơi plih hling hlang, pơ anăp tih. Ră met wa amai adơi mông anai kâo ră ruai mă, tui anŭn. Jing ñu sa hrơi tơi kâo jing ră ruai tơlơi hiam klă, rơđah tui dơ̆ng. Tơdah ƀing ih hmư̆ lĕ brơi, pơpha nao brơi kơ abih bang, chia sẻ nao brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, djăp anih anŏk laih anŭn kiăng hmư̆. Laih hrup anŭn met wa amai adơi, hơ̆k mơak mơ̆ng tlam anai truh kơ abih bang met wa amai adơi kâo khăp hăng ƀu eng, laih anŭn bơni lu.